Iha sesta semana ne'e, família matebian simu António da Costa Pinto nia mate-isin ho matan-ween iha aeroportu Nicolau Lobato, Dili. Matebian husi munisípiu Viqueque, postu administrativu Uatucarbau, suku Afulukai, ne'ebé servisu iha Inglaterra dezde tinan 2007 liubá, no hakotu iis iha loron 1 fulan Abríl tinan ne'e. Família balun akompaña mate-isin husi Inglaterra ho aviaun Citylink to'o Timor-Leste, iha tuku 12:30 oras Timor-Leste. Ha'u foin mai akompaña ha'u-nia oan matebian ne'ebé mate iha dia 1, ho durasaun ne'ebé lais to'o ohin. Tanba ne'e, ha'u hanesan reprezenta ha'u-nia maluk timoroan la'ós sira iha rai UK and North Island, ne'ebé ho sira-nia suporta, sira-nia vontade di'ak, ho prosesu ne'ebé naruk, lori ha'u-nia oan, ita-nia alin, mai to'o ona iha ita-nia rai Timor-Leste, oras tan ita lori ba nia fatin moris ba. Moras, ita bele hatene, mas ita haree moras ne'e hanesan la'ós moras hanesan toba iha saida, mas moras ne'e bubu uitoan de'it iha be ne'e be. Kakorok ne'e mane de'it. Iha knua Waimata, Lekuala, Afulukai. Ama husi matebian, Carlos Pinto, ina Alzina, husi suku Afulukai, munisípiu Viqueque. Sentimentu ba família, konserteza sente triste tanba lakon ami-nia oan ida, ami-nia alin ida. Matebian António da Costa Pinto husik hela feen iha Inglaterra ho nia oan ida. Matebian moris iha Viqueque, Uatucarbau, suku Afulukai, iha fulan Janeiru, loron 19 iha tinan 1985. No hakotu nia jornada moris iha fulan Abríl, iha loron 1, tinan 2023. Ekipa kobertura, GMN.